Pukana 23 o ka moʻolelo hoʻonaue puʻuwai no Kamakamahiʻai, ka hiapaʻi ʻole o ka ikaika o ke kai huki heʻe nehu o Kahului. Ka lā ʻekolu o Kepakemapa, makahiki 19 ʻumi, ma ke Aloha ʻĀina. A laila, pane maila ke poʻo waʻa i ka ʻī ʻana mai. No Nuʻalele, no ke aliʻi o Hawaiʻi, iā ia ka mokupuni a puni. A, ʻauhea ua aliʻi lā o Hawaiʻi? i nīnau hou aku ai nā ʻelele a Kamakamahiʻai. Pane hou maila nō ua poʻo waʻa nei. Aia akula nō ke aliʻi nona nei waʻa i Hawaiʻi. ʻO mākou ʻo nā ʻelele kai hele a mākou i ke kaua a Koʻoiki, a no ke kukuʻi ʻia ʻana aʻe nei o ka ikaika o ka moʻopuna a Manouli, ko Kauaʻi nei aliʻi, he koa lua ʻole o ka ikaika, a iā ia hoʻi i make ai i nā māhū o ka pali hoʻokuʻi o Makana, no laila, ʻupu ko mākou aliʻi i kāna milimili e noa kona ʻōiwi iā Kamakamahiʻai. A no ia ʻupu a ko mākou aliʻi, holo mai nei mākou ʻimi ua koa nei a ka ikaika. Pai mai mākou i Maui, nīnau ko laila poʻe, haʻi mai ana nā kamaʻāina a ka poʻe kupa o ia wahi e loaʻa ana ua koa nei iā mākou i Oʻahu. Pai mai mākou i Oʻahu, nīnau nō hoʻi i ko laila poʻe no kahi e loaʻa iā mākou ʻo Kamakamahiʻai. Kuhikuhi ʻia mai nei mākou i Kauaʻi nei, ʻoiai ʻaʻole ʻo ia i hoʻi aʻe nei i Oʻahu, ʻo kona mau kaikoʻeke wale nō. No laila, holo loa maila ko mākou waʻa a hōʻea ihola i Kauaʻi nei. No laila, inā ua ʻike ʻoukou i kona wahi e noho ai, e hōʻike mai ʻoukou iā mākou i hele ai mākou a hōʻea i laila. E ʻoluʻolu nō hoʻi ʻoukou e alakaʻi aku iā mākou malihini nei a hōʻea i mua ona. ʻAʻole nō naʻe e nalo ana ʻo ia iā mākou, ʻoiai ua hele mai nō mākou me ka hailona e ʻike ai mākou iā Kamakamahiʻai. A he aha ia hōʻailona a ʻoukou i lawe mai nei me ʻoukou, e ʻike ai ʻoukou, ʻo ke kanaka a mākou i kuhikuhi ai, ʻo Kamakamahiʻai ia, ʻaʻole paha? I nīnau aku ai kahi ʻelele. Pane nō ke poʻo waʻa. He mau pāhuna ihe kahi aʻa nei o mākou. Inā e pahu i kāna mau ihe he ʻehā kauna ka nui i ka wā hoʻokahi i ke kanaka a ʻoukou e hōʻike mai ai, ʻo ka mea ia a mākou i ʻimi mai nei. A i pau ia mau iho i ka ʻapoʻapo lima ʻia mai, a laila ʻo ke koa ia a mākou i ʻau mai i nā kai ʻewalu. Akā, i kū ia kanaka i kekahi o kēia mau ihe, he ʻehā kauna, a laila ʻaʻole ia ʻo Kamakamahiʻai. Oh, ua pono, aia ko Kamakamahiʻai wahi e noho nei i kēia wā i ka paʻa. ʻAe, wahi a kahi ʻelele i pane aku ai i ua poʻe aliʻi nei. E hele kākou i ka paʻa, a i laila e kū ai ia hailona kahi e aʻa ʻoukou i mua o Kamakamahiʻai. ʻIke ihola hoʻi ka lehulehu a pau o ʻElua, he hana ʻano nui ke hana ʻia ʻana e nā ʻelele mai Hawaiʻi mai ma luna o ka ʻahi kananā a lākou e ʻike ai, ʻo ia hoʻi ʻo Kamakamahiʻai. No laila, uhai akula lākou ma hope o ka huakaʻi malihini hele lā ma mua. ʻO kahi kanaka ʻaʻa hoʻi, ka mua nāna e kū ana i ka hailona maka ihe i mua o Kamakamahiʻai, he wahi kanaka pāhaʻa a ʻuʻuku ʻo ia. Me he mea lā, ke hoʻohālike aʻe ka mea kākau i kona kiʻekiʻe, aia nō i ka ʻauwai o Kaipulehu, kēlā wahi poke kaulana a kamaʻāina iā kākou i kahi mau makahiki i hala aʻe nei. Akā ʻo kona mau ʻano a pau, he nunui ka lawa kua, he ʻāwaʻawaʻa ke kino. ʻO nā hua moana wāwae, ua like ka nui huakē me ka ʻupepehu o kekahi ʻumeke nunui. ʻO nā ʻiʻo ʻuala, ua hakē loa aku i ka hapahapai o kona papa umauma. A inā e puku mai ua wahi ʻaʻa nei i kona mau lima, a pehu aʻe ua mau ʻiʻo ʻuala nei i kona mau lima a papale ma luna o kona poʻo. ʻOiai ka huakaʻi hele ʻana, loaʻa akula nā kanaka o ia mau kalana aku, a hoʻokahi ke kūpopou ʻana no ka hale aliʻi o Manouli. Hewa nō hoʻi ka wai i ua mea he kanaka. I ka huakaʻi e hele aku nei, ke ʻike ʻē maila ʻo Kamakamahiʻai i ka hana e hana ʻia aku ana ma luna ona e ka haʻa mai Hawaiʻi mai. No laila, kauoha aku nei i nā aliʻi wahine e kōnane pū ai me ia, a kukū lākou ma hope ona. A e nānā i ka huakaʻi kanaka nui e neʻe mai ana. No laila, ua puka akula lākou a pau i waho e kū ana ma ke kahua mālaʻelaʻe mōakāka. A hume hoʻi ʻo Kamakamahiʻai i ka malo wai kaua ona e kū ka pūʻali, a he peʻahi lau niu ma kona lima. ʻO ia hele nō ia o ka huakaʻi a he mau anana, he 40 nō ia ke kaʻawale mai kahi a Kamakamahiʻai e kū ana me nā aliʻi wahine o Kauaʻi. Kū ihola ka huakaʻi o ia mea he ana. He wahi kanaka ʻuʻuku. Ma ka ʻike aku a nā aliʻi wahine e nānā ana me Kamakamahiʻai, he wahi keiki ʻuʻuku loa lā. I ia wā, huli aʻela ʻo Kamakamahiʻai a kamaʻilio aʻela i ka poʻe aliʻi wahine i ka ʻī ʻana aku. I lele mai auaneʻi ma ka lima o kēlā wahi pāhaʻa e kū maila ma mua o kēlā poʻe kanaka, mai noho ʻoukou a pūʻiwa, o haka paha auaneʻi ʻoukou. Ia pau ʻana nō kēia mau ʻōlelo āna a ua ʻeuʻeu nei o ke kai holuholu o Kahului, ia wā lohe ʻia ai nā leo o ka launa ʻole e kāhea mai ana iā Kamakamahiʻai. E Kamakamahiʻai ē, eia ka wai koʻolihilihi o Puna, ka nīʻau o ka niu moe o Kalapana, e mā paha auaneʻi ua koa ikaika lā i ke kai kauhaʻa o kuʻu ʻāina. ʻO ka wā nō ia i lele mai ai nā ihe he 16 me ka ikaika loa me ka hikiwawe nō hoʻi. ʻO ia nō ʻoi lā o ka holo ʻana o ka uila. ʻElua ihe e lele mai ana i nā maka o Kamakamahiʻai, ʻelua ihe i ka ʻāʻī, ʻehā ihe i ka umauma, ʻelua ihe i ka piko, ʻeono ihe ma nā wāwae. I ua poʻe ihe nei i lele mai ana, a ʻo ke koni wale mai koe no kahi i kia ʻia mai ai lākou. Ua paʻi ʻia ihola i ka pē ahi lau niu a Kamakamahiʻai nā ihe e lele mai ana ma kona mau maka, Peku ʻia aʻe hoʻi a kona kapuaʻi wāwae ma lalo aʻe o nā ihe e kaʻalalo mai. Iho ihola ko luna mau ihe, piʻi aʻela nō hoʻi ko lalo mau ihe. Huhui lākou a pau a ʻākoakoa i ka piko o ua ʻeuʻeu nei a pūpū ʻia aʻela ua poʻe ihe nei a paʻa i loko o ka poho lima ʻākau o ua koa nei. A laila, unu maila kona lima me ka pane ʻana aʻe, E Nuʻalele ē, eia mai nā ihe o kō wahi haʻa, aia a hōʻea aku au i Hawaiʻi, naʻu e ʻōʻō ka uila aku i nā lehua aouli, a hoʻokūpeke aku i nā ʻuala pūlehu a ka luahine maka ʻaluʻalu nei, a uhai i ka waha o Kūʻīlioloa, a e hoʻohiolo iā Kapalihoʻokuʻi. A ʻo kona wā ia i pahu aku ai ua poʻe ihe nei no Hawaiʻi me ke kauoha ʻana iho. A ʻike ʻoukou iā Keoholupalupa, aloha iho ʻoukou iā ia. A kūkaʻi holu ʻoukou o Kahului, kānaenae iho ʻoukou i kuʻu aloha i oʻu mau kūpuna me oʻu mau kini a pau o laila. A hōʻea ʻoukou i mua o ke aliʻi o ʻoukou, haʻi aku ʻoukou, ua ʻike maka ihola ʻoukou iā Kamakamahiʻai. E mea hoʻolohe, e wahi o kāua i ke kōnanenane kamaʻilio ʻana no nā ʻōlelo i hōʻea aku ai i ka paʻa a me ka pūkonakona Kamakamahiʻai. A e lele pū kāua me ka pōpō ihe a Kamakamahiʻai i hoʻihoʻi hou ai i Hawaiʻi, me ka pahu ʻana mai ka paʻa mai. A e nānā pū ana hoʻi kāua i nā wahi hohoa kupaianaha a ua ʻo Kamakamahiʻai ma kēia hele ʻana. He ʻōlapa ʻana e like me ka uila hele ʻana a ua pōpō ihe nei i ka lewa. A ia wā i kāhea aʻe ai ʻo Kamakamahiʻai i nā wahi hohoa ma ka ʻōlelo ʻana aku. E aʻu mau wahi hohoa, ʻo ʻolua hoʻi nā ukali o kēia pūʻā ihe aʻu i hoʻihoʻi hou akula i Hawaiʻi. E lele hoʻi ʻolua ma hope pono aku o kēlā poʻe ihe. Ma ko lākou manawa e hōʻapaʻapa ai a hoʻokaʻukaʻulua wale ma ke alahele, e paipai aku ʻolua iā lākou, neʻe aku nō i mua me ke alahele a hōʻea i mua o Nuʻalele, ko lākou aliʻi. A hōʻea ʻolua i Hawaiʻi, Mai hoʻi hou mai ʻolua i hope nei, ʻo ko ʻolua wahi ia e noho ai a hōʻea aku au. E makaʻala loa ʻolua i nā hana a pau o ka pō e ʻupu lā o make ʻo Nuʻalele. E like hoʻi ʻolua i mau kiaʻi no ke aliʻi, pēlā nō hoʻi me kāna kaikamahine, ka ʻōiwi mōlia ʻia mai iaʻu, ko ʻolua haku nei. ʻO ia, e lele ʻolua! ʻO ka manawa nō ia i hoʻokuʻi kaʻukaʻu lele aʻe ai ua mau wahi hohoa nei me kahi me kahi. A ʻo ia nō ʻoe ʻo ka pā o nā pūʻili a nā ʻōlohe hula pūʻili, a kani a ka leo hula o ua mau wahi hohoa nei. ʻO Aʻahoaka i ka pali hoʻokuʻi o ka paʻa i ka lulu o Puna. ʻO ka mauʻu kalukalu i ka lihi wai a lele lā e lā e lele mau a lā e lā e. ʻAʻole i pau.